Investeerimine võib tunduda üksildane teekond, kuid tegelikult on see harva nii. Edukad investorid toetuvad sageli tugevale meeskonnale, kes aitab neil paremaid otsuseid langetada ja suuremaid eesmärke saavutada. Tänases videos räägin, miks on meeskond investeerimisel oluline, milliseid rolle peaksid oma meeskonda kaasama, kust leida sobivaid inimesi ning kuidas ehitada päriselt tugev ja toimiv meeskond. Vaatame ka mõningaid praktilisi näiteid elust enesest. Mina olen Vallo Arumäe, investor ja rahatarkuse eestvedaja Eestis ja sa vaatad Starfish Academy kanalit, kus iga nädal jagame sinuga õppetunde rahast, investeerimisest ja ettevõtlusest. Alustame kõige olulisemast küsimusest. Miks üldse on meeskond vajalik? Kas ei võiks lihtsalt ise kõike teha? Võid küll, aga siin on mitu aga. Üksinda on vahel emotsionaalselt raske otsuseid teha. Kui turud kõiguvad või seisad silmitsi keerulise valikuga, on väga väärtuslik omada kedagi, kellega arutada ja kes aitab sul emotsionaalselt stabiilsena püsida. Ta ei pea ilmtingimata olema sinu tiimiliige, kellega igapäevaselt koos töötad. Piisab ka mõnest kogukonnast, näiteks Starfishi sisering kohtub paar korda kuus ja liikmed saavad väiksemates seltskondades vahel veel tiheminigi kokku. Lihtsalt selleks, et üksteisega tekkinud mõtteid põrgatada. Üks asi on meie emotsioonide mäng, teine asi on aga reaalne teadmiste ja oskuste küsimus. Investeerimine hõlmab nii palju erinevaid valdkondi, finantse, juriidikat, kinnisvaratehingute puhul ehitust ja palju muud. Üks inimene ei saa olla ekspert kõigis neis valdkondades. Ja isegi kui oleks, siis kas sa pole tähele pannud, et kellegi teisega midagi arutades tekivad uued ja veel paremad ideed? Kui mitu inimest vaatab sama investeerimisvõimalust erinevatest nurkadest, märkate tõenäoliselt rohkem nii võimalusi kui ka ohte. Kinnisvara on selles suhtes väga hea näide. Edukate kinnisvarainvestoritel on oma maakler, kes neile althõlma tehingutest räägib. Neil on oma ehitusekspert, kes oskab hinnata nii kinnisvara seisukorda, kui öelda ka seda, mis selle remont maksma võiks minna. Meeskonnana on sul suuremad võimalused. Nii selles, et endale erinevate vaatenurkade tõttu isiklikult paremaid tehinguid teha, kui ka tegelikult selles, et sul on võimendus. Kui sinu tiimiliikmed pole lihtsalt nii-öelda alltöövõtjad, vaid ka ise investorid, siis otse loomulikult rohkem kapitali tähendab, et sa saad teha ka suuremaid tehinguid. Samuti saad sa meeskonnas jagada nii finantsriske kui ka ajalist koormust, mis muudab investeerimise kahtlemata jätkusuutlikumaks. Aga milliseid rolle peaksid siis otsima? Ja siinkohal ma räägin sulle ideaalsest maailmast, et saaksid edaspidi avatud silmadega ringi käies õigeid inimesi leida. Esiteks muidugi on sul vaja numbrite inimest. Kedagi, kes armastab andmeid ning suudab teha põhjaliku analüüsi selle kohta, kui mõttekas sinu plaanitav investeering üldse on. Mis saab näiteks siis, kui ideaalplaan ei õnnestu? Kas tagavaraplaanide numbrid ka klapiksid? Või kui juhtub see teine või kolmas stsenaarium? Suurepärane oleks, kui seesama inimene oskaks ka riske hinnata. Üks ettevaatlik hääl meeskonnas aitab vältida kalleid vigu. Teine ääretult vajalik roll on oma valdkonna ekspert. Võtame jälle kinnisvara. See on lihtsalt väga kasulik, kui keegi suudab hinnata objekti seisukorda ja võimalikke renoveerimiskulusid. Teiste valdkondadegi puhul on ekspertidega hea sama laua taga istuda. Aga kas nad on lihtsalt arutluspartnerid või midagi enamat, see jääb juba sinu otsustada. Siis tuleb alati kasuks üks hea suhtleja ja läbirääkija. See roll on hindamatu, kui pead suhtlema müüjate, maaklerite või teiste osapooltega ning tahad sealt võimalikult heade tulemustega välja tulla. Hea läbirääkija võib sageli saavutada paremaid tingimusi ja leida võimalusi, mida teised ei märka. Ja siis muidugi juriidiline nõustaja. Investor, kes ei mõista lepinguid ja seaduseid, on väga haavatav. Juriidiline ekspert aitab sul navigeerida keerulistes lepingutes ja vältida võimalikke ohte. Aga kust leida selliseid inimesi, keda huvitaks nii investeerimine, kui kes suudaksid ka mõnda neist rollidest hästi täita? Sinu kõige parem võimalus on erinevad investeerimiskogukonnad. Õnneks on neid täna Eestis väga mitmeid, sealhulgas ka Starfish Academy sisering, kus igakuiselt tegutsevate investorite ja ettevõtjatega mitu korda kokku saame. Koos õpime, arutleme ja lahendame väljakutseid. Kui sa veel nii suurt sammu teha ei soovi, siis on meil ka väga väikse kuutasuga Wealth Hackers Academy, kus iga kuu korra kohtume Zoomi teel, et siis üksteisega oma olukordi jagada, õppida ja muidugi uusi kontakte luua. Kindlasti on heaks kohaks tiimiliikmete leidmisel ka sinu professionaalne ja ka sõprusvõrgustik. Tasub ka soovitusi küsida, kui sa nende seast endale kedagi sobivat ei leia. Miks aga on hea ja vajalik just tuttavate või soovituste kaudu asju ajama hakata?
Siis on sul vähemalt mingi aimu, millised need inimesed tegelikult on ja kas te klapiksite ka omavahel. Samuti on hea koht uusi tutvusi leida koolitustelt ja seminaridelt ja just investeerimisteemalistelt. Nii leiad sa inimesed, keda valdkond huvitab ja kes ka aktiivselt ise õppida tahavad. Nii et suurepärane kombo. Aga oletame, et sul on need inimesed nüüd olemas. Kuidas siis meeskonna ehitamine käima peaks? Üht õpime aja jooksul kõik. Lihtsalt kõrvuti töötavatel indiviididel ja meeskonnatööl on väga suur vahe. Meeskonnal on üks ühine hingamine, üks ühine eesmärk, mida läbi tule ja vee saavutada tahetakse. Kõrvuti töötavad üksikindiviidid on tihti aga oma kasu peal väljas. Meeskonna loomine on protsess, mitte ühekordne sündmus ja kuidas ma seda siis teha soovitaksin? Kindlasti alusta väikeste projektidega, et näha, kuidas te koos töötate. Üks asi on teooria, teine asi on praktika. Me ei pruugi oma tugevustest ja nõrkustest isegi teadlikud olla. Esimene ühine töö näitab selle kohe ära. Veendu selle käigus, et teil on ühine visioon ja väärtused. Kui üks soovib kiiret kasumit, teine pikaajaliselt stabiilset tulu, ei jõua te koos kaugele. Erinevused tuleks varakult omavahel läbi rääkida. Samal ajal võimaldavad erinevused näha, kuidas te lahkhelisid lahendate ja see on ääretult vajalik. See võib küll väga pehmelt kõlada, aga tugev meeskond põhineb usaldusel ja usaldus nõuab aega ning üksteise mõistmist. Seejärel looge endale selged reeglid ja kokkulepped, määrake kindlaks, kuidas te otsuseid langetate, kuidas kasumit jagate ja kuidas erimeelsusi lahendate. Väga hea oleks need põhimõtted kõik ka kirja panna, sest mis on mustvalgel, see ei ole vaidlusalune. Küll on näiteid, kus ostetakse koos midagi, lepitakse suusõnaliselt milleski kokku ja siis üks tahab üht teha, teine teist, võib-olla unustatakse üks või teine kokkulepe. Otsuste tegemine on tüüpiline väljakutse, aga kui reeglid on paigas ja usaldus ka loodud, on seda märksa kergem teha. Muidugi määrake selged rollid ja vastutused. Igaüks peaks teadma, mida temalt oodatakse ja millised on tema kohustused meeskonnas. Siinkohal üks levinumaid väljakutseid on ebaühtlane panus meeskonna liikmete vahel. Selged rollid ja ootused aitavad seda probleemi vältida. Igaüks ei pea füüsiliselt sama arvu tunde millessegi panustama. Kui kõik tunnustavad kõikide rollide olulisust, isegi nähtava ajakullu erinevusega, siis on tegu võitja tiimiga. Ja nii lihtne või keeruline see kõik ongi. Nüüd on aeg praktikaks. Kirjuta üles, milliseid rolle sina täna vajad. Hinda, millised oskused sul juba on ja millised on puudu. Ja tee nimekiri inimestest, kes võiksid teid rolle täita. See saab kindlasti üks väga põnev mõtteharjutus olema. Mina tänan, et sa vaatasid ja soovin sulle suurepäraseid investeeringuid. Ja kui sa oled meie videotest kasulikke teadmisi saanud, siis jaga neid ka oma sõpradega ja vajuta kindlasti subscribe nuppu, et mitte järgmisi videosid maha magada.